Second MR की आम कोर्ट तगी नोंगमई यांखई के तरुक मांग खिबगी केस का मरी लेना साइकुल असेंबली कंस्टिट्युएंसी की MLA यामथोंग हाउकेप ngasi NIA की स्पेशल कोर्ट ता पुथोखरे नुमित 15 जुडिशियल कस्टडी रिमांड पीखरे लोन थिंख्रबा UKLF की चीफ सोशोन हाउकिप की युमदगी 9mm पिस्तौल मापन NIA न फागतख्रे फागलबा पिस्तौल सिंह अदु सेकेंड MR बटालियन की DG पुल आर्मरी दगी मांगखिबसिंगी हाइरी Political Party Taraga Mathoi Punsinduна Semkiba Core Committee Dagi Notice India Development Party NEIDP Tokle Haina ngasi lauthokre Amasung accident ki chang hanthahanbada Transport Education PWD amadi Police Department ki chauraba thaudang lai haina Transport Department ki Director C Arthur na hairi Mayam Bukurumzari, Adom Nemgrips Impact News ni Irina Thinguzamna Hauzik Pungja Sifaubugi Maru Pausing Miam the Pizari. Ani Suba Manipur Rifles ki Arms Court Degi Nomai Macha Yankai Gataruk Monkey Bagi National Investigation Agency na Tijiliba case ka Mari Lena Cycle Assembly Constituency ki Congress ki MLA Yamthong Haukip Numit Taraga Mangani Judicial Custody that Thamna Bariman Pikre. Nomai Monkey Bagi case ka Mari Lena Chairap Court Complex ta laiba NI gi Special Court ta MLA Yamthong Hauki Puthoki Mahakpu Court ta Puthoklaba matungda Defense Council na bail pibinaba just the prayer tauki bail tharakpa aduda NI gi Special Public Prosecutor na interrogation gi manung oibana police na wahang pahang taunabagi matang lakpada police custody da thamba yahanbiyu haina prayer tauki Defense Council su MLA adu thamoi gi laina leibana custodial natraga judicial custody da thambida na bahai Judge na Maikai Anigi Wafam Taraba Matu, Numit Taraga Mangani Judicial Custody da Thamnaba Order Taki. Order Aduda Makatana Jail Authority da MLA Adubu, Jail Gi Chatna Pathap Singh Loraba Matu, Janims ki Security Ward da Thamnaba Pautak Piki. Ningsing Bayabadi Ani Shuba Manipur Rifles ki Arms Court Tegi, Nongmai Mangki Baga Mari Lainana Haukiba Julai Gi Tang Kuntrada, NIA na Mantripukhi da Laiba MLA Gi Mayum Dagi, Mangkiba Nongmai Ama Pagat Pangam Kibani. Nakalamaromda National Investigation Agency ki team amana ngarang lona thingkraba United Cookie Liberation Front UKLF ki chief Shoshon Haukip ki Mantripukhi da laiba mayumda thihumbagi thabak chathabada 9mm pistol mapan phagat pangamkhre phagalaba pistol singadu second MR battalion ki manungda laiba DG Pool Armory dagi haukiba chahi Englishingani tara taruk amadi Englishingani tara gatareta mangkibani NIA headquarter dagi Thadorok Pachirol amagi matung ina haukiba July gi tang kuntrada cycle constituency gi MLA Yamthong Haukip ki Mantripukhi da laiba mayum dagi pistol number 18506735 ama phagat pa matamda nongmai khara UKLF ki chief Soshonda underground gi thabak thauram gi sijinana bagi damak sinakre haiba adu NIA team aduna thisin humjin bada khangbangam lakhi bani hairi hauzik faubada chingnaba miyoi singi mathakta Thizin humzin bagi thabak chathabada mangkiba pistol yankhai ga taruki manungda pistol taraga mari amadi NIA na fagat pangam le hairi makhatana awatpa pistol singadu thibagi thabak su chathari Chief Minister gi Haksel gi Tengbang CMIST gi Makhada Jan Aushadi Services Toriba State asigi amatangairaba agency Smart Medicos pu license paidabagi damak service asi thingbani haina Health Director Dr. K Rajona Fongdokiba du laibak thibani Pharmacy Drugs and Cosmetic Act 1940 gi Makhada Medical Directorate ki chapchaba khuchek che paiduna hidak langthaki lamda retail outlet kun hena hangdokpada natana MNC company tara hena paiduna lairiba firm ni haina Salai Holdings and Private Limited ki board of director gi member Koijam Rosana Fongdokre Terada laiba Salai gi loishangda pangthokpa paumi singa unabada Roshana chahi amagi tenure oina Smart Medicos Jan Aushadi gi hidak langthak supply toriba
Bureau of Pharma Public Sector Undertaking of India BPPI amasung lenga ki marakta agreement inaduna miyam gi thogal tawduna lakiba firm amabu miyam da lana uhanna ba hotnarakpa taraina laude CMHT gi makha da yauriba hidak makhal chatuka humbudra asi BPPI na phanghaliba hidak makhal chanipan henba asidagi supnagi hidak makhal chahum supna taruk khak yawi Anabasingi khudong chanaba haiduna list yaudaba hidak langthak fauba miyamda phanghanduna scheme asi mapung phana pharmacy-na achauba thodang lauduna lakibani Health Director na thamkiba yumpham yaudaba wafam singi matangda chap chana miyam mamangda sengdokpirau lana miyamda uhankiba wafam sing asi sengdoktaba tarabadi logi thongda thengnaduna aranba miyoi singi mathakta chairak pihanaba sem saduna leire haina mahakna phongdoki Akoina upload to the Haribasi, Moye IT portal da patient list upload to Makoini Irabi Hidak to Morium the entry to Matunda, Akwe the Peter Kadonaba. Moini Irabi Hidak on a branding at the Dr. Duni Raga, Karamba IT portal the Sangduno. Maduna Akwe the Kaman no problem, Thon gave the Akwingasi media the Shang Hadux again more than 1.5 crore Amaga Makaini, who's about the pending laser. Nasibuki single penny Akwe Pangribaneva. Mo interim arrangement to Wenagarai, Madudi, generic Peterbra. Maduma questionable, Aquina Ecto Budana, Yadi Hajna, Aquito Busunete, Makoina authorized over Moina Hyperpotunate, Aquina Tamzarize. Entrepreneur or in Hinjeriba Koi, Pazamayam Seba Togeriba Koi, Toktoga, Atopa, Karbawala, Atopa, Mapandila, Han Edigona Taudana, business salary Bumanze, Solom doing the Tohola Gadubra. Adugum Begilo Tunable Labra Habsima, acquiring Netabangamde, political game Gimanum, the entrepreneur, Quizu Singelaga, victimized to Biba Koyaninde. Issue Marida Yumpham Oiraga Amata Oina Thengna Minanaba Wakalonda political party Taragama Toina Punsinduna Same Kiba Core Committee Dagi North East India Development Party NEIDP Tokle Haina Ngasi Lautokre Committee asi Same Kibagi Wahan Tok Leiraktaba Amadi Miyamna Lana Ukiba Yana Leirakpana Khongthang asi Laubani Haina 11 political party core committee gi co-convener oina thau puramba NEIDP Manipur State Unit ki Vice President O Malesh na Fongdokre Terada laiba NEIDP ki loisangda pangthokpa paumi singa unabada O Maleshna core committee asi tha asigi tara tarukta sem khraba matung mapung phaba thabak lokhalakpagi khongthang amata uraktaba masa masagi party ki wakhalonda chatpagi maongda lakhi committee asidagi toklabasu iramdam asida thokliba maru oiba issue singda party asina miyamga punna chatminaduna thengnanaba sem saduna lei haiki lamdam asida lairiba political party singnasu issue ama lakpada politics ki khudong chaba launaba thawong sing amata tawbiga nu haina fongdoraki akoina withdraw tawbagi maramdi akoina party di semjaluraga party si maranai magi individual loina chatnarakpa aduna party si semiba committee akoigi sigi core akoigi committee se sigi value amata leiraktaba adu leibak miyamna su lana urakatoba ama ujarakpadagi adagi amu akoina chaluraga yam freely movement tawba ngamaktaba khoisi aduna leibak miyamgi khanjaraga akoi hairiba party 13 sidagi akoi withdraw tawjare aduna akoigi media gi thongda akoina ngasi sengdokjari withdraw tawribasi akoi freely akoi changagani akoi athuba matamda matamgi issue singda leibak miyamga akoi changjanminadana akoi honagani haibase NIDP gi akoigi lengdraba masi akoi wasak amaga loina akoi changjanjari bani aduga misalamoina akoi haibasi akoi changjanjagani haibasi parjamiyamda akoina thamjari Morida Laiba Horticulture Department asi lengakna meeting changbidabadagi mathau ningthina tawdre More Town Ward number 7 gi Haino Makhong Laikai da Laiba Horticulture Department ki office asi English singani supna ahum dagi hauna bhara da lairakli office aduda impact news na ngasi changsinduna yenglubada staff ahum khakna thabak suramba thengnaraki office asigi damakta lengakna sanction tawkiba staff masingdi taraga humdoini adubu quarter laitabana maram oiraga lairiba staff sing numit khudingi office laktabani hairi Horticulture Minister Shyam Kumar na Moreda toina laklabasu office adugi awat apasing yengshinduna menkhatpagi waphamdi housing faubagi oina leitri Imphal East ki Deputy Commissioner T.I. Chitrana North Eastern Council NEC ki funding makhada paikhatpa North East District Resources Plan Project ki website hangdokre
Imphal East ki DC complex laiba Panchayat Bhavanda pangthokiba thauramda hairiba website asi hangdokhibani. DC Chitra Nahai Notice District Resources Plan haiba program asigi makhada ngasi hangliba website asina district asigi maru oiba information amadi document khudingmak miyamda phanghalagani. Web district asida lairiba department khudingmaki khwaidagi noba information sing matam-matamgi update tauragani. Website asi miyamna www.nedrp.com.in da changlaga yengba yaragani. Sumba Imphal East ki hoiba job portal ama launch tawbasiga loinana masigi website sida www.nedrp.gov.in sida online da koina hariba website da koi sangaga any department sangaga maduda koina darkar leiba district asigi mari leina ba information sing adu search tawraga hidoga madu koina line matam sangdana access to ngam bani. All Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Federation na Federation Sigi Anishuba General Mipam Pangthoklaba Matung Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Board pu mathau ningthina taude haina maral sibaga loinana board asi matam kaktana solon sinkre. Federation asina thadorokpa chirol gi matungina board asi mari lenaba authority ga yanaba ama puraktriba fauba hangloi hairi. Maharashtra da based over company amana puthokpa yen machinjak da nung yauramle nung yauba yen machinjak asi Kwakaithel haurok chambi dagi samchet sabam Nandalal koba mioi amana ngara Kwakaithel bazar da leiba Star Poultry Feed koba dukan amadagi leirubadagi thengnarakpani hairi hairiba yen machinjak asi Maharashtra Feed Private Limited koba company amana puthokpani amaromda Nungkup yaurambagi matangda dukan asigi mapuga wari sanarubada company na semlakpada yaujabani madugi mathakta yen marum kokpada calcium gi saruk mathau tabana yen machinjak tasu tangai fadana nung hablakpa oigani haina impact news ta phangdoraki. Yen machinjak si aigi nupana ngarang dangwaram lairubani machinjak si da nung atangairam me machinjak si akupani apawunate aduga si yaragadi gamena miyeng jangbiu. Manipur da illegal immigrants sing changlakpa thingnaba changsiliba drive ki saruk ama oina ngasi Ziribam railway station da verification chathabada masagi saktak che suna yaudaba nupi ahum yauna punna miyoi kuntra fagat kre. Ziribam police station ki SI Rameshwar na luchingba district police Ziribam ki team amana Ziribam railway station da ngasi thunglakiba train da verification chathabada train ticket yaudaba amadi masagi saktak che yaudaba nupi ahum yauna punna miyoi kuntra fagat kibani fagalaba miyoi sing adu makoina tonglakpa train aduda amuk halhankre hairi. Mutkiba yana lairaba sangai gi leifam pakthok chauthoknaba Manipur lengakna Kakching district ki Pumlen Pata park semgatnaba warip laukiba sigi mayokta miyam gi achauba iho amala kadauri lengakna lauthokiba warip atubada hongdoktrabadi akanba khongjang changsilagani haina nongmaikhong apunba maira paibi amadi club singna cheksilwa thamlakli hiramasigi matangda ngasi nungthil Manipur press club ta paumi singa unabada nongmaikhong awang social reformatic ki president Salam joina phongdokibada Mirol kaya mamangdagi leiraklaba square kilometer nifuga mangarom chauba Kaibulam Jaw National Park laina Manipur gi Forest Department amadi Institute of Science na Pumlen Pata sangai gi anishuba leifam semlani haibasi maram chade sangai gi machinjak oiriba tau haudaba isingna maram oiraga leibashu yaroidaba part asida matau karamna sangai gi leifam oigadoribano hairi lenga ki thawong asi sangai hengat hanaba nate atangba makal gi sa asibu khongul mutnaba Hotnabani haina lengapu maral siri mahakna makha taraduna Pumlen Pat hairiba pat asida Hianglam Assembly constituency ki masing yamnaba miyam gi chaktafam oiri adubu lengaki warip asidi miyam hatlaga sa oina hinghanaba hotnabani haina phongdoraki sangai gi leifam sembagi mahuta tourist center oina semgatpiu sangai gi leifam semba yabangamloi maram aduna lengaki phirep hongdokpagi wafam athubada khanghallu karigumba miyam gi apambagi mayokta thabak tawraklabadi mai chaklakani haina akanba wafam thamlakli Pumlen Parki akoibada sangai leibaya atau phum amabak leite arupa phumni National Park Kaibulam Jaw dadi sangai na chabaya tau tauren haiba tau asi
marang kaina hoeba pumlen patati lau sangam amagi jaga bak hariba sangai na chaba yaba machin jakche sungo houdeba ataw balik taba phumjida sangai thamjilagadi sangai kanba natti sangai hana nabagi aduguma machak amaneba eco tourism chakhotnaba semakpa haibestudi akoi begi praja khudingmangna yamna cooperation pigani matam gi lengangna package da ngaur kanda leibak praja section khudingmakta yauroidaba aduguma awaba langdo sinbigano maram aduna haiba khongthang asi handokpiu handoktaba taragadi akan ba khongjang kayama sangsilakani matang saisida break amalojegi break ki matungda iko kaitheldagi p memi mihat chenaba chairak piu haina JAC na chief minister da memorandum pishin kibda changhandabada chief minister changhandabagi pau amadi manipur amasung malimgi tongan ba ipau sing puduna lakjegi impact news pa miching ta dun lebiu mayam bo mukha na taram nokjeri bulletin asigi makhata ba pau miyam da pizari iko kaitheldagi p memi mihat chenaba miyoi sing athuba matamda chairak pigadabani haiduna misi asigi matangda semkiba JAC na ngasi manipur gi chief minister gi bangloda thomjinaba honakre masing yamlaba miyamna chief minister gi bangloda thomjin gani haibagi pau phangbadagi Imphal police na mafam kayada thatuna mai pakhan kidre adubu police ki athingba namkhaiduna changsinaba hotnabada nakan anigi marakta ngahak muknaki tungda JAC gi miyoi taraga mangana saba mihut kangbu ama chief minister unanaba police na ayaba piduna chalhanki adubu chief minister unaba phangdabadagi memorandum ama pishilamki hairi memorandum pishilaba tungda JAC gi convener KI dharmena memi mihata chenaba miyoi sing pharabasu chap chaba chairak pinaba thabak lokhatpada thinthaba asi yaningde hairi Honorable Chief Minister unajake hana memorandum pisan hana lakphani adu boma masala leina unaba phangandabasi akoina CM gi mathakta aduki matik yam nungai ta phokchai masala leina spain unaba phangandaba haibasi JAC gi side amadi manipur prajabu nusidaba usi thoidaba male hana koi JAC gi side gi lojai karigumba hariba JAC na taliba demand singa si pyramid memorandum to karigumba sarkarna karigumba positive action am to pidaba taradi akoina makoida thanamiba deadline aduki manung da hek torbirta tardi JAC amadi civil society organization mem kusam naraga Thangnaba mikuptagi akanma general strike natraga agitation tongan makhal kya agitation changselakani haiba sing asi paliba sarkar sing famda media ke through da khangan jaring Nakalamaromda tamthiba mihat asibu nupi khunai kanbalup NKKL kanglai park wangkhai khunau sobam lekaina chirol amada pendaba phongdorakli loinana mihat asida chenariba mihat pasing mari lenaba singna sibagi chairak pigadabani haina chirol asina makhatari Imphal West District ki manung chana laiba Naurem Thong Khulem lekai dagi Khulem Ziten chahi nifugamathoi apokpa lekhidraba Kendrajit kauba miyoi amana haukiba chahi Englishingani taraga mangagi Jun gi tang kuntra da makhura hat kiba case ki makha chatharakpa oina Khulem Ziten final argument hearing gi damak ngasi chairap court ta puthokre final argument hearing adu ngasi loishinba ngamdabadagi court na makha tana tha asigi tang kuntra ga mathoi da amuk court ta puthokna ba order thokibani ngasi ayu Khulem Jiten court ki room dagi tholakpada Jiten tamna mashing yamlaba miyoi kya thomjilaktuna nungdung amadi khungupna chingba thomjinki adubu police na miyam gi mob adu control tauki Road safety ki matangda nongmagi oiba national workshop among asi palace compound da laiba Manipur State Film Development Society MSFDS ta pangthokre workshop asi Ministry of Road Transport and Highways amadi Association of State Road Transport Undertaking ki meeting makada Transport Department Government of Manipur amadi Institute of Drivers Training and Research Center Manipur ga punna khutsamnaduna pangthokibani ngasi ki thawramaduda Transport Department ki Director C Arthur IAS na road accident ki horakfam amadi masina oheliba mangjaba sing asigi matangda miyamda awareness pinabagi wakalonda thawram asi pangthokpani leibak asigi oina chahi amada yamdrabada miyoi lak amaga makhai hena accident ta siri amadi miyoi lak manga henbana differently able oheli state asigi oina su Englishingani tara humdoi dagi Englishingani tara ga taret faubagi manungda tongan ba road accident ki case chatruk ka supna mangada miyoi chamaga kuntraga mapan gi punsi pikhamnakhiba amadi miyoi lising amaga chamaga humbudra hena asok apan nangki
gari thoriba miyamna helmet amadi seat belt sijinadaba mobile phone sijinaraga gari thauba mayai kaba nisa sijinaduna gari thauba amasung infrastructure gi asoiba kayana maram oiraga tamthiba thaudo kaya asi thokhali haiki masigi issue asibu kanana bohotnabada transport department khaktanatana education department PWD amadi police department ki su chauraba thaudang lei road accident na oheliba mangjaba sing asi miyam da mapung phana khanghanduna thaudok thokpagi chang hanthahanaba aikoi punna hotnamina si haina mahakna fongdoki. We are also involved in compliance of the Honorable Supreme Court's direction. One is the Road Safety Fund. I was discussing with Madam Tamani Ganguly also. The model that we have gone for in our state is to transfer 50% of the revenue generated from penalties collected from traffic offenders. We have already drafted the Manipur Road Safety Fund scheme. Now this same scheme is being examined by the Finance Department. We are hopeful that we will be able to place the matter before the Cabinet very soon for vetting. Lead agency would be something like a body that would be headed by the Transport Director, but it will have dedicated and experienced people from other related departments like Traffic Control Police, PWD and so on and so forth. In fact, the police department has been proactive and has even posted a senior DSP for the lead agency. We are contemplating that other departments will also follow suit. Ngarang numidang Lamphel Police Station na konba tidim lambigi changangai makha lekai da thokiba lambigi laibak thiba thodokta miyoi ahum lekhidre amana sokle laibak thiba thodoga si numidang pung 8:30 tabada khamduna leiba cement puba truck amada centro car amana thomjinbadagi thodok adu miyoi adu lekhidabani hairi amana asokpa nangkibani hairi asokpa miyoi adu hojik North AOC da leiba Ras Medicity da aruba phibam da laikatnari loinana Laikhidraba Singi Hakchang postmortem Gidamak Rimski Mokta Thamkre. Laikhidraba Miyoi Singadudi Changangai Uchekondagi TI Premjit Chahi Kungamapan Apokpa TI Sibomcha Ke Bobi Chahi Kungahumdoi Apokpa Ke Modhu Amadi Mayang Imphal Maibam Konjildagi S Rakesh Chahi Kuntra Apokpa S B Chandrani Asokpa Duna Bishnupur Ward number 10 Dagi El Santosh Chahi Kungataret Apokpa El Sunini Thaudok Thokphamda Laikai Miyamna Fongdokpada Cement Puba Tata MN05C 1519 asi yadabadagi lambida khamlingaida centro car MN05Z 0669 na thomjinbada laibak thiba thodok adu thokibani hairi ngasi ayuk thodok thophamda SP Imphal West Jogesh Chandra Haubicham laktuna yengsinkibaga loinana Lamphel Police Station na case ama lokhat kre loinana asiba hakchang ahum rims mokta postmortem gidamak thamkre. Haukiba August ki tang tarukta pang phongkiba Manipur bamboo policy ki draft adu miyamna yengbada khudung chanabagi damak Directorate of Trade and Commerce and Industries Department ki website www.dcimanipur.gov.in da upload tawre haina department asigi director na thadorak pachirol amana hairi Lanai gari sandoktuna taxi service piriba lamjingba caf service ki counter amangasi Imphal gi Nagamapal Rims Road ta haunabi matungina Imphal West District ki transport officer DTO TIS Dinachandra na hangdokre lamdamasi gi miyam maru oina gari lezadaba imung singda ana ayek natraga emergency lakpa matamda awaba kaya mayok naramba adu kokhanaba lamjingba cab service na achauba mating tauri haina counter hangbagi thoram aduda Imphal West ki DTO TIS Dinachandra na fongdoki Lamjingba Management Services Private Limited ki Director Sanasam Jeki Mangangna customer singna information ama loaningba amadi complaint tauningbada khudung chanaba counter asi hangdokpani hairi Atei tei tauriba mafamda tauriba sumaina chawkhatnanaba advance oina Manipur Parjagi then amaromda haiba service system ho haiba pochina Manipur leiba naharon gari leiba Labor port man employment generate to bungambagi achouba mating amasu oigadaba poni hana aina thamjari ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯦꯞ ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯗꯕ ꯐꯣꯟ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯂꯩ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯕꯨꯀꯤꯡ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁꯁꯦ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕꯨꯀꯤꯡ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ
Bosemna Loba ISSLC Compartmental Examination 2018 da pass torokpa Mahirui Singidamak Lengaki Amadi Private Higher Secondary School Singna Chada Taragi Seat Reserve Thamnaba Mamangda Students Union of Kanglaipak Sukna Kanghan Kiba Adu Amuk Hana Chirol Amada Ningsing Lakli Loinana Lengaki Amadi Private Higher Secondary School Singna Thabakta Ontoknaba Chirol Asina Makhatari Nungtigi Nungtilda Fongba Chefong Paunil Khol Delhi gi Kunganipan Suba Foundation Day ngasi pangthokre Thauramasi Major Khulda Leiba Manipur Press Club ta pangthoki Pauchi asina nungthil gi matamda miyamda I pau kaya piduna lakhibani Sepung sina samajida kanaga dabang ngakta iraga Samasigi adigi government sigi himai chumnami damakta ai aduguma pandam mamaga loinana yam thawai hakchang yauna sepongji matungdasu amohena afaba sepom oinamagi damakta arepa phirepto aigi staff ka loinana yamna kanna hoji kanna honaji Manipur Architects Forum na lakliba September gitang taraga mari dagi hauraga numit humni chupna Material Architecture and Design Expo MAT 2018 Lamboi Khongnang Khongda Leiba Manipur Trade and Expo Center da Pangthok Lagani Haina Chirol Amada Khanghalakli Hauzik Sanabagi Pauda Yankhaiga Nipan Suba Under 14 17 Boys Amadi Under 17 Girls State Level Subruto Mukherjee Football Tournament ki ngasi Hogdokpagi Thauramadu Apiba Matamdagi Pung Ama Chonthan Haukre Department of Youth Affairs and Sports Manipur gi meeting makada pangthokadaba tournament asigi ngasi hogdokpagi thauram aduda Yas 10 IFCD gi minister Letpau Haukip Yas ki makok thongba luchingba singna saruk yaki India gi oina sana khotnabagi lamda power house ni haina singthana riba lamdam asida pangthokpa sana khotnabagi thabak thoram kayada ngasidi matam chana pangthokpa ngamlaktaba asina maram oiraga power house ki mingthol asi maming tagi oina leibagi phibamda lakli Tournament asida Manipur gi tongan ba district sindagi lakpa nupa macha amadi nupi macha sanaroi singna mas pa chatki tournament asigi makha taba match sing hayeng Kumal Lampak Man Stadium practice ground amadi artificial turf ground da sanaragani Nakalamromda Under 17 Boys State Level Subruto Mukherjee Football Tournament ngasidagi Kumal Lampak Main Stadium da pangthokba hokre Football Tournament asigi ngasi sanakiba Group C gi ahanba league match amada Bright Career Academy Imphal East District na CT Higher Secondary School Imphal West District pu Panjil ahum amada maithiba pibangamki Department of Youth Affairs and Sports Manipur gi micheng makada Manipur gi tongan ba district taraga manga dagi lakpa team singna football tournament asida sarukyari ngasidagi chathaba hokiba tournament asigi hayeng makha taba league match sing sanaragani Chahi taruk tagi chahi tara mari makhada leiba angang singgi oiba grassroots football course ama pangthok lagani hairi All Manipur Football Association gi meeting makhada SICO Center hauba marak laurembam laikai gi sanabungda pangthokadaba angang singgi oiba grassroots football course asida saruk yaningba sanaroi singna chatliba chahi asigi September gi tang taraga manga faubada mapal kangjebungda leiba amfagi office natraga SICO Center hauba marak laurembam laikai dagi akupa marol khanglaba yaragani haina amfagi Assistant General Secretary na thadorak pachirol amana khanghalakli Manga Suba Thongam Sajau Memorial Mix Kendra Wise League Cup Knockout Kang Tournamenta Yai School Kendra Kangkut Mai Pakre Ngasi Imphaliski Manung Chana Leiba Kong Bamakha Nandaibam Laikai da Leiba Laikolgi Kangshangda Sanakiba Group C gi League Match Amada Yai School Kendra Kangkutna Nambol Kendra Kangkutpu Panjil Tara Taruk Taragani Thoi da Maithiba Pibangamki Chatharakliba Kang Tournament asida Manipur gi tongan ba Kendra Singdagi lakpa Kangkut Tarago Humdoina Group Mari Thokna Khaidoktuna League Match Singda Akan Balamba Taunari Hayeng Sanagadaba Kang Tournament asigi Group D gi League Match amada Khundrakpam Kendra Kangkut amasung Sagolban Kendra Kangkut ani lamba taunaragani
अरोबदा बुलेटिन असिगे लाइन समहन म्यामदा थमजगे सेकेंड एमआर की आम कोर्ट की नौमई यांखई के तरुक मांगखिबगी केस का मरी लेना साइकोल असेंबली कंस्टिट्युएंसी की एमएलए यामथोंग हाउकिप ngasi एनआईए की स्पेशल कोर्ट पुथोक्रे नुमित 15 जुडिशियल कस्टडी रिमांड पीख्रे लोन थिंख्रबा यूकेएलएफ की चीफ सोशुन हाउकिप की युमदगी 9mm पिस्तौल मापन एनआईए न फागत्ख्रे फागलबा पिस्तौल सिंह अदु सेकेंड एमआर बटालियन की डीजी पुल आर्मरी दगी मांगखिबा सिंह हाइरी Political party Taramatoi Punsinduна Semkiba Core Committee Dagi North East India Development Party NEIDP Tokle Haina Nasi Lautokre Amasung accident ki chang hanthahanbada Transport Education PWD Amadi Police Department ki Chauraba Thodang Lai Haina Transport Department ki Director C Arthur Nahairi